Бирӕ фӕндырдзӕгъдджытӕ уыд Ирыстоны, сӕ фӕндырты зӕлтӕй зӕрдӕйы дуӕрттӕ чи гом кодта, уыдон сӕ фарн уӕлӕуыл ныууагътой. Мах абон сӕ фӕрцы зонӕм нӕ рагон цӕгъдтытӕ. Нӕ кафыны цӕгъдтыты хсӕн цыкурайы фӕрдыгау тӕмӕнтӕ калы ханты цагъд. Уый ахӕм кӕлӕн зӕлтӕй нывӕзт у, ӕмӕ ӕппындӕр кафын чи нӕ зоны, уый уӕнгтӕ дӕр ӕм базмӕлынц. Ирон фӕндыры цагъдмӕ йӕ къах кӕмӕн нӕ фӕллад, аивады дӕсны, курдиатджын хистӕр Сопойты Батырбег-иу куы акафыд ацы уӕздан цагъдмӕ, уӕд-иу адӕм сыстадысты ӕмӕ лӕугӕйӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг ӕмдзӕгъд кодтой сӕ уарзон артисттӕн. Ханты цагъдӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ уӕздандӕр цагъд нӕй хуымӕтӕг хъусӕгӕн, фӕлӕ профессионалон музыкантӕн та бынтон рог цагъд нӕу. Кӕд йӕ амонӕн тавнӕлдӕй у ӕнцон, уӕддӕр йӕ хъуыды у тынг арф ӕмӕ цӕмӕй ханты цагъд ацӕгъдай, уый тыххӕй ӕрмӕст ӕнгуылдзтӕ хъуамӕ ма тыбар-тыбур кӕной, фӕлӕ хъуамӕ сӕр куса, хъуамӕ дзы зонындзинӕдтӕ уа, хъуамӕ зонай истори, хъуамӕ зонай дӕ адӕмы культурӕ ӕрмӕст цагъды хуызы нӕ, фӕлӕ алы хуызы дӕр. Рӕсугъд цагъд у, фӕлӕ дзы цӕстысыг цыма ис, ахӕм куыддӕр у. Куыд равзӕрд ханты цагъд ӕмӕ цӕмӕн афтӕ хуыйны? Архивы газетты уацты ӕмӕ чингуыты се ппӕты дӕр ханты цагъдӕн йӕ равзӕрст баст у таурӕгъимӕ. Алы таурӕгъ дӕр йӕхирдыгон ӕмбарын кӕны цагъды истори. Ирыстоны зындгонд кадӕггӕнӕг Зыгъуытаты Куырмбибо ацы цагъд хоты цагъд хуыдта. Ханты цагъд ӕмӕ хоты цагъд кӕрӕдзимӕ цы бар дарынц? Таурӕгътӕй иумӕ гӕсгӕ Уӕлладжыры комы цӕрджытӕй иуӕн уыди фондз чызджы. Хӕхбӕстӕ хорӕй кадавар кӕй уыдысты, ууыл дзурын нӕ хъӕуы. Хохӕгтӕ йӕ ластой быдырӕй, арӕхдӕр та Мӕздӕгӕй. Фондз чызджы фыд дӕр йӕхи бацӕттӕ кодта ӕмӕ араст быдырмӕ хор ласынмӕ. Фӕстӕмӕ куы раздӕхт, уӕд йӕ размӕ абырджытӕ бабадтысты ӕмӕ йӕ амардтой. Уыцы бӕллӕхы хабар хӕдзармӕ ӕрбайхъуыст. Чызджыты тӕригъӕдӕй зӕгъынц, Уӕлладжыры комы къӕдзӕхтӕ рызтысты. Фӕлӕ ма цы гӕнӕн уыди? Рӕстӕг цыди, фӕлӕ сӕ фыды судзаггаг хъысмӕт чызджытӕн ӕнцой нӕ лӕвӕрдта. Ӕмӕ уӕд сфӕнд кодтой сӕ фыды рухс ном фӕндыры цагъдӕй сӕнусон кӕнын. Чызджытӕн зӕгъынц, сӕ нӕмтты кӕрӕттӕ фӕуд кодтой фӕсӕфтуан ханыл. Азау-хан, Дзӕнӕтхан, Косерхан, Меретхан чызджыты нӕмттӕ сты ӕбӕлвырд, уымӕ гӕсгӕ сӕ хӕссын зӕрдӕивӕй. Раздӕр ӕмӕ ныр дӕр цагъд-иу чи рхъуыды кодта, уый номӕй-иу схуыдтой, науӕд та автор цы хъӕуы фӕцӕры, уый номӕй. Уымӕ гӕсгӕ Уӕлладжыры комы Хоты цагъд хуыдтой Ханты цагъд, сӕ нӕмтты кӕрӕттӕ хантыл кӕй фӕуд кодтой, уымӕ гӕсгӕ. Уыцы ӕмбисонды цагъд Уӕлладжыры комӕй чи рацыд, уыцы фӕндырдзӕгъдджытӕ рахастой адӕмы размӕ. Алы таурӕгъ дӕр йӕхирдыгон бӕрӕг кӕны ханты цагъды истори. Хъайтаты Сергейы чиныджы та ис таурӕгъы ӕндӕр вариант. Цыбырӕй уын ӕй хӕссын уӕ размӕ. Иры хӕхты, дам, идӕдз лӕгӕй баззади йӕ ӕнахъом дыууӕ фазон чызгимӕ комы кад, комы ныфс Аланты Алан. Косерхан ӕмӕ Азаухан афтӕ чызджыты схуыдта сӕ фыд. Мадау сӕ рӕвдыдта, аходӕнӕн сын саджы ӕхсыр хаста, сихорӕн дзӕбидыры фыд, ӕхсӕвӕрӕн маргъ. Цыдысты бонтӕ, бонтӕ цы, азтӕ. Цыдысты чызджытӕ сӕ кармӕ. Акалдтой ссӕдзӕм хатт дыргъдоны бӕлӕстӕ дидинӕг. Бацыд Алан дӕр йӕ кары. Чызджытӕ цас рӕсугъддӕрӕй-рӕсугъддӕр кодтой, уыйас сӕ фыд та бонӕй-бонмӕ ивта йӕ хуыз. Ныхӕнцъылдтӕ кӕрӕдзиуыл ӕрӕндзӕвдысты, цӕстытӕ халасӕрфгуыты бынӕй фӕлмӕст каст кӕнынц. Азтӕ. Цы ма уа ӕгъатырдӕр сымахӕй? Цӕут, згъорут, уемӕ скъӕфут цард дӕр. О, фӕлӕ ӕгъгъӕд у уыцы уазал хъуыдытӕн. Алан нырма ахӕм зӕронд нӕма у. Кӕс-ма, йӕ дыууӕ фазоны иннӕ чызджытимӕ донмӕ фӕцӕуынц, ӕмӕ сӕм фыд аивӕй сӕрыстырӕй кӕсы. Хӕххон сӕгуыттӕ, аив се сныхас, сӕ фезмӕлд. Дондзаутӕ сивгъуыдтой. Ӕрмӕст Косерхан иунӕгӕй афӕстиат. Куыддӕр йӕ къӕртатӕ цыхцырӕджы бынӕй райста, афтӕ цавӕрдӕр хъӕлдзӕг зарӕг йӕ хъустыл ауад. Чызг фӕгуырысхо зонгӕ хъӕлӕсыл. Зарӕггӕнӕг уӕлӕсыхы фыййау уӕлбынмӕ ӕрбахӕццӕ ӕмӕ йӕ ком ауазал кӕнынмӕ донгуырӕнмӕ фӕуырдыг кодта, фӕлӕ цыхцырӕджы раз чызджы куы федта, уӕд йӕ мидбынат лӕугӕйӕ баззад. Фондз ӕмӕ ссӕдзаздзыд бӕрзонд ӕмӕ хӕрзконд лӕппу уыд Тасолтан. Урс нымӕт худы бынӕй фӕтӕн ныхыл бӕрзонд фӕцыдысты йӕ сатӕг сау ӕрфгуытӕ. Дыууӕ ӕвзонг зӕрдӕйы ӕнӕиу ныхасӕй кӕрӕдзийы бамбӕрстой. Ӕрныгуылд се вдисӕн хурзӕрин дӕр, фӕлӕ ма йӕ хӕрдгӕ тынтӕ хабархӕссӕгау бӕрзонд хӕхты цъуппыл андзӕвдысты. Иннӕ хо Азауханы та, зӕгъынц, бауарзта сыхаг хъӕуккаг лӕппу цуанон Ӕмзор. Дзурын, зӕгъгӕ, дам-иу кӕмттыл азӕлыд, хӕхты-иу ныццарыдта хоты фӕндыры цагъд. Ирӕй, кӕсӕгӕй сӕм усгуртӕ радыгай фӕцыдысты сӕ саулох бӕхтыл, дзырдтой сӕ иуыл, сӕ иннӕйыл, чызджытӕ мидбылхудт никӕмӕ скодтой. Уӕд, зӕгъынц, фыд Алан йӕ мыггаджы хистӕрты уынаффӕмӕ гӕсгӕ снысан кодта иу бон, цӕмӕй бавзарой сӕ лӕгдзинадӕй Азаухан ӕмӕ Косерханы усгурты. Ӕрхӕццӕ уыцы бон, гӕдыныхас тӕригъӕд у, уыдис дзы сагсур лӕппутӕ, ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинӕдтӕ мысанӕхсты уа, дугъы, цъиуы цӕст уӕларвмӕ къахтой. Тасолтан ӕмӕ Ӕмзормӕ не рхауд рад нӕдӕр хъазты, нӕдӕр бӕхыл дуджы. Нӕ сыл уыд сӕрак дзабыртӕ, нӕ сӕм уыд саргъы бӕхтӕ, дӕлӕмӕ дӕр уӕлӕмӕ дӕр фыййау ӕмӕ цуанон. Гъе, фӕлӕ дугъы дӕр ӕмӕ хъазты дӕр кӕй сарӕхстаиккой, уый зыдтой Косерхан ӕмӕ Азаухан. Ӕрцыд Аланы чызджыты рӕсугъддзинады кой дард хъӕуккаг Бӕтӕхъо ӕлдары хъустыл дӕр ӕмӕ минӕвӕртты лӕгӕвзӕрстӕй фервыста. Фӕлӕ кӕм? Косерхан ӕмӕ Азауханы зӕрдӕтӕ лӕвӕрд сты ӕндӕртӕн. Фӕхъыг ис уый фыд-зӕрдӕ ӕлдарӕн, ӕмӕ цалдӕр боны фӕстӕ мӕйдар ӕхсӕвимӕ ӕмцӕдис бакӕнгӕйӕ адавта Аланы дыууӕ чызджы. Райсомӕй фыд хабар куы базыдта, уӕд куыддӕр фӕсонтау, мӕгуыр хӕххон лӕгыл йӕ хур баталынг. Куыдта, дзынӕзта. Хӕхтӕ рызтысты йӕ зӕрдӕйы хъӕрзынӕй, цъититӕ сӕ цӕсты калдтой. Хӕххон ӕррадӕттӕ нӕлгоймаджы хъӕрӕй фӕзмыдтой. Алан хӕдзарӕй фӕцух, хъӕуи-хъӕу зылд, стӕй фӕстагмӕ сӕрра ӕмӕ, зӕгъынц, хӕхты фесӕфт. Ир ӕмӕ Кӕсӕджы арӕнмӕ хӕстӕг бӕрзонд гӕнахы ныр цалдӕр ӕхсӕвы дуары ӕхгӕдӕй бадынц Аланы чызджытӕ. Цы нӕ сын фӕкодта Бӕтӕхъо-ӕлдар, ничи дзы сразы йӕ къайаг бауӕвыныл. Ӕмӕ сын уӕд уый дӕр мастисыны охыл загъта, сӕ фыдыл цы рцыд, уый. Цыма бон сихорафон хур йӕ хӕтӕнӕй фӕцудыдта, уыйау арф фегуыппӕг ӕваст, ӕмӕ сӕ цъӕх айдӕны мигъты аууон фӕци. Бирӕ фӕкуыдтой чызджытӕ, стӕй фӕндыр ӕрбайстой, раст зӕрдӕйы уидӕгтӕ кӕмӕ атадаиккой, ахӕм цагъд ныккодтой ӕмӕ сӕхи ӕд фӕндыр бӕрзонд мӕсыгӕй фехстой. Сӕ фӕндыр цагъд хӕхты ныццарыдта, ӕмӕ йын дымгӕ йӕ зӕлтӕ хъӕуи-хъӕу ахаста. Дзурынц, зӕгъгӕ, дам, ныр дӕр бынты цы хӕххон дон згъоры, уый бын лӕугӕйӕ адӕймаджы хъустыл фӕуайы ханты зӕрдӕхалӕн цагъд. Ацы таурӕгъ ӕвдайӕм азты сразӕнгард кодта зындгонд композитор Хаханты Дудары оперӕ «Ханты цагъд» ныффыссынмӕ. Аивадуарзджытӕ йын стыр аргъ скодтой. Ӕстайӕм азты Ханты цагъдмӕ уӕздан хонгӕ кафт сценӕйыл сӕвӕрдта зындгонд балетмейстер ӕмӕ кӕфтытӕ ӕвӕрӕг Уӕрӕсейы Федерацийы аивӕдты сгуыхт архайӕг Уарзиаты Хадзысмел. Ханты цагъд ма ирон адӕммӕ хонынц уӕздӕтты кафт. Дзырд ханы этимологийы тыххӕй куы дзурӕм, уӕд уый ӕрбафтыд тюркаг ӕвзагӕй, уыд монгойлаг ӕлдӕртты нӕмттӕн ӕфтауӕн, зӕгъӕм, хан Бату, Менгу-хан, хан Берке, Чингисхан ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Тӕтӕр-манголы ныббырсты фӕстӕ ирон нӕмттӕм дӕр фӕстейы райдыдтой ӕфтауын хан, Али-хан, Джери-хан, Азау-хан, Дзиба-хан, Чабӕхан ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Аланты ӕлдӕрттӕ дӕр зӕгъынц, сӕхи рахуыдтой хантӕ. Сӕ царды, се гъдауы, хи дарыны, уӕлӕдарӕсы ӕмӕ кафты хуызты дӕр сӕ ӕнӕмӕнгӕй хуымӕтӕг адӕмӕй хицӕн кодтой. Хъазты мидӕг, зӕгъынц, кодтой арӕхдӕр уӕздан кӕфтытӕ. Афтӕмӕй нӕм абон ӕрхӕццӕ сты нӕ рагфыдӕлтӕй бирӕ цӕгъдтытӕ, кӕцытӕ нымад уыдысты уӕздӕтты цӕгъдтытыл. Уыдонимӕ ханты цагъд дӕр. Уӕздӕтты цӕгъдтытӕ бирӕ уыдысты. Алы мыггагӕн дӕр уыдис йӕхи цагъд. Ис Тугъанаты цагъд, ис Есиаты цагъд, ис Хъайттаты цагъд. Ма афтӕ дарддӕр сты, уӕртӕ фыстдӕр сты. Хистӕр фӕндырдзӕгъдджытӕ дӕр сӕ бирӕтӕ цагътой, уӕдӕ архивты дӕр сты. Фӕлӕ ханты цагъд та уыдис, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕппӕт ирон адӕмы уӕздандзинад иу цагъдӕй чи равдыста, ахӕм цагъд. Ирон адӕммӕ-иу хъазт арӕзтой чындзӕхсӕвты, куывдты, кӕхцыты, бӕлццоны ӕфсадмӕ фӕндараст кӕныны фӕдыл, исты уазджыты тыххӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Чи зоны, хуымӕтӕг адӕмӕй йӕ исчи фехъуыста ахӕм ран, ӕмӕ афтӕмӕй сси адӕмон цӕгъдтытӕй иу. Арӕх бакӕсӕн ис иуӕй-иу архивон ӕрмӕджыты уӕздан мыггаджы чызг кӕй нӕ цыд хуымӕтӕг адӕмы фӕсивӕды хъазтмӕ. Рагзаманты кадджын уыд чындзӕхсӕвмӕ кӕнӕ ӕндӕр хъуыддаджы фӕдыл-иу хӕдзармӕ уӕздӕттӕй исчи куы рбамбӕлд. Хъазты-иу ын йӕ номыл акодтой сӕрмагонд цагъд ӕмӕ-иу ӕй чъегъре рахуыдта кафынмӕ. Нӕ рахызт уазӕг кафынмӕ, уӕд-иу ын загътой, уӕдӕ дын ханты цагъдыл та ӕнӕ акафгӕ нӕй. Кафыдысты-иу уӕздан хонгӕ кафт. Базмӕлын ын кодтой алкӕй зӕрдӕ дӕр алымыты ханты цагъды зӕлтӕ. Зындгонд композитор ӕмӕ фольклорист Ӕлборты Феликс дӕр сарӕзта йӕхи ӕнкъарӕнтӕм гӕсгӕ оркестровкӕ ацы цагъдӕн. Уыцы поэмӕ схуыдта йӕ поэмӕ Ацӕмӕз ӕмӕ Агуындӕ, зӕгъгӕ. Бафтыдта ма йӕм адӕмон цӕгъдтытӕй кӕцыдӕртӕ, скодта дзы ӕртӕхайон поэмӕ. Ӕмӕ Феликсӕн йӕ юбилей куы уыдис, йӕ уӕд ӕй зон фыццаг хатт ацагътон оркестримӕ. Пульт уӕлхъус лӕууыдис дирижер Павел Ядых. Ӕмӕ афтӕмӕй фыццаг хатт азӕлыдис ӕмӕ йӕ Ирыстоны зрительтӕ афтӕмӕй филармонийы федтой Феликсӕн йӕхи концерты мидӕг. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Феликсы хуызӕн дыккаг композитор Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ ма райгуыра, афтӕ зӕгъдзынӕн. Уӕздан цагъд у, рӕсугъд ӕмӕ мӕ бафӕндыд йӕ сахуыр кӕнын. Бирӕ чызджытӕ йӕ цагътой ӕмӕ уыдысты ӕнкъард. Ханты цагъд тынг цӕуы йӕ зӕрдӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕстӕм скъолайы ахуырдзау Гӕджиты Лерӕйӕн. Уый хӕрз ӕрӕджы бацӕттӕ кодта йӕ ахуыргӕнӕг Дзаттиаты Оксанӕимӕ наукон иртасӕн куыст ацы рагон цагъды тыххӕй. Ӕгайтдӕр ма сывӕллонмӕ разындис ахӕм цымыдисдзинад йӕ мадӕлон ӕвзагмӕ ӕмӕ йӕ фольклормӕ. 15 азы кусын скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй, уроктӕ йеддӕмӕ сывӕллӕттимӕ кӕнын фӕсурокты куыст, уымӕн ӕмӕ ирон ӕвзаджы ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаджы ис бирӕ цыдӕр цымыдисдзинӕдтӕ, бирӕ цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕ ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ зоной, сӕхӕдӕг дӕр архайой, иртасой, цӕмӕй сӕм гуырай уыцы тырнындзинад. Ныффыстам наукон иртасӕн куыст, балӕвӕрдтам ӕй ступень в науку, зӕгъгӕ, ахӕм конкурсмӕ, темӕ фольклор. Рамбылдта фыццаг бынат бацахста. Ирон адӕмон сфӕлдыстад тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ ӕз сахуыр кӕндзӕн ацы мелоди ӕмӕ бирӕ ӕндӕр мелодитӕ. Уӕздӕтты цӕгъдтытӕ сты бирӕ. Цӕй, ӕмӕ ма иу хатт байхъусӕм, уыдонӕй ӕппӕты уарзондӕр чи сси ирон адӕмӕн, уыцы аив Ханты цагъдмӕ.